Eh, sí, espera, estoy pensando en cambiar a tirador. Aunque no sé, ¿qué hago? ¿Qué podemos hacer de estrategia en este mapa, Matías? Pues... Bueno, pero hemos hecho una cosa bien, que hemos avanzado desde nuestra base, que eran las esas, hasta el puente, y en el puente nos han matado porque vale. Sí, espera, yo es que estoy intentando comunicarme contigo a ver qué es lo que podemos hacer. Me parece que lo de ir al puente, estar en el centro del mapa, no es buena idea en este caso. Ah, vale. No te preocupes. Vale. Pues me voy a poner... ¿Tú qué eras? Eras especialista, vale. Yo sigo en operador, vale. Vale. Yo veo bien, o sea, voy con gafas nocturnas. Vale, están por aquí. Están por aquí. No, pero están aquí porque han matado a unos, ¿eh? Tienen que estar cerca. ¿Ves? Sí. Gracias. Sí, no, aquí no hay nadie. No. Sí. No es buena idea ir hacia el puente porque esa zona te aparece de arriba y abajo, que es lo que nos ha pasado antes. Vale, yo voy a poner vida ahí. Habría que esperar. Ten cuidado porque hay un francotirador a la izquierda. Eso es. Buena idea. Bien, vamos a avanzar. Eso es. ¡Munición! He visto un poli abajo.
Sí, a mí me mató también. No le habíamos visto, ¿no? No le habíamos visto. Vale, reaparecemos, ¿no? Nuestra... No. Vale, habría que mirar a ver que no nos pongan una cosa de esas de reaparecer que nos han puesto antes. Vale. Veo a un policía. Vale, te espero. ¿Dónde? Ah, vale. ¡Alto botiquín! Veo a uno. ¿Dónde? Ah, vale, viene uno, sí. Yo también lo vi. Vale. Me lo cargo. Toma algo de munición. Tengo a uno en el banco. Sí, hay que hacer la misma de antes, pero teniendo en cuenta que... ¿En serio? Botiquín fuera. ¿Gancho listo? Ah, vale. Nos estamos dejando secos. Aquí hay un policía. ¿Dónde? Vale. No, que va. Todavía no, ¿eh? Vale. He dejado un puto Sí, aquí lo he dejado. Vale, tenemos uno, me parece que detrás. Ah, no, sí, está aquí. Vaya, yo lo vi venir. Veo a uno. Veo a un policía. Vale, Veo a uno. Matías. Veo a uno en la plaza.